onde nere tutam. Onde onye okonyarekana noo kere noo fotam abe ere oo, ase eng'encho na omuya are. Timbwati mosacha buna ere. Amarieta Linet morarake ase tomarani lakini bono nigo angwake ekero nyakoe. Simbaro emiaka ebere ong'ere amaburi naende ngocha komoa chikura mpaka abana bane na mama ominto bonsi bonsi otamwabe ere oo ase eng'encho nomuya are. Timbwati mosacha buna ere, oyo nere omogaka one omuya. Kwa majina naitwa Doreen, hapa ni Nyakoe. Eh, tunashukuru gavana kwa Christmas, mambo ni tuta. Simba ominto omogabana ominto, iga Nyakoe, ase amarieta a Joseph Nkoroku, iga Nyakoe iga ninka. Mbuya mono twakwariganirie, mbuya mono ase ogokora tutamu ne echiago, onde tari gokwana kende na asante ase ekrisimasi gwatoire, abanto bonsi ba Nyakoe bagwancheire. Gaki otoinyore omwana ominto ase ande onsi.